mul on selline tunne, et sa hakkad varsti karjuma. Mul on kogu aeg selline tunne. Siga! Nii siis, me oleme vahepeal välja vahetanud enda demoversiooni täisversiooni vastu, see on Resident Evil 2 ja absoluutselt kohutav on kõik. Ma juba tunnen, kuidas ma ei taha. Kahjuks me jätsin rahustid koju nii, et... Jah! Punased on need toad, kus on midagi. Siin on mingit jura, siin on... See tore. Kas meil on kuskil? Noh, legend! Seda ma tahtsin täpselt, väga hea. Ei ole, selge, sain. Heakene küll, liigume edasi. Ma tahan teha kahte asja enne kui me... Tähendab ühte asja enne kui me läheme sinna ülesse tuppa, kus ma tean, et on halvasti kõik... Oi, linn. Rahu! Kõik on korras, kõik on korras. Your mission is to unlock your desk to key to your success is the initials of our first names. Input the letters in order, bla bla bla. Branagh, Marvin Branagh oli ta nimi, aga ma ei tea, kas rauselt on tal keskmine nimi ka, sest... Mingi Scott oli ka seal. Scott on siin teisel pool. Vaatame, äkki siin on Marvin Branagh. Siin on mingi... Rita. Siin on keegi Neil, Elliot ja Davey. Selge. Aga seal on vaja kolme tähte. Kolme tähte, jah. Resident võttis uue pöörde. Lisas kummitused. Käsper tuleb kuskilt nurga tagant ja teeb buu. Tal ei ole ju keskmist nime. Mis ma panen siia? M... Mis ta perekonna nime oli? Branagh. Erve. Marvin. Siin ei ole kerri tähte. Äkki siin on. Äkki on... Marv? Nope, äkki... Marv. Mina ei tea. Mis see on? Sa annad mulle... sa juba! Ei taha! Okei, fuck it. Vahet ei ole. Ühesõnaga ma ei tea. Ma andsin alla. Mul on pool. Jolo! Mul on täiesti pool. Kellel neid sahtlites ikka tuuletav vaja nagu... Üldiselt pole viisakas teiste asjad, mis ringi vaadata nagu, siis sõttama. Meil on vaja seda sütikut, et ka buum teha. Aga kus seda saab? Ühesõnaga, meil on vaja leida kõigepealt see rõve likker. Lakkuja, kes on ühes teatud kohas. Mis on väga tore koht. Mis on väga tore koht. Kõikide lemmikud pikad koridorid. See on ikka nii stressis. Nii jube on vaadata lihtsalt nagu. Ma olin juba põhimõtteliselt täna terve päeva stressis. Oota, nii. Me läheme siit läbi. Ja kuidas sinna koridori sai või? Fuck, ma ei mäleta absoluutselt. Kuidas kõige mugav oli. Sõnaga, läheme siit kõige. Läheme, vaatame. Mis? Tema ju ähib ja puhib. Ei, see ei olnud väga ähkimine. See oli juba siuke mehis. Ma arvan, et see on kuskil mingi lakku ja rooma peale mööda mäe ringi. Mul ei ole vaja siukest asja. Mul juba ei ole vaja siukest asja. Mina on nii armsad ju. Ei. Nad tulevad, teevad musi ja korras. Absoluutselt mitte. Siin ei olnud ju. Oot. Mis? Mis seda on? Ei, ma mõtlesin, et äkki siia on tekinud äkki keegi, aga ei. Seda, nagu see, et... Ta on jah, siit peadki minema vist. Ei, selles mõttes, et... Käigi pekki oma kuredi kappide ja koodidega. Ei, minu arust sa lähed valesse kohta. Ei, ma tean, ma lähen korrus alla. See on siin all. Oli seal. Jah. Palun ära mine sinna. Kuhu sinna? Ma ei tea. Ma pean sinna minema, mul ei ole muud võimalust ju. Ma ütlesin, et me läheme sinna. Ei, seal see... Mis ta? Mis sul probleem on? Ei, aga mis sa nagu siin... Läbi tussu... Läbi tussu... Läbi tussu ruumi. Ma olen vana inimene juba. Mu mälu ei ole just kõige parem. Nii. Lase elada. Selles mõttes, et...
saa minna üldse sinna. Nüüd on natuke pekkis. Natuke pekkis. Natukene. Tšüt-tšüt. Sa oled ikka seal, jah? Sa oled ikka seal. Kuul. Joo, mees! Vaata, mis tagu... Joo! Issa, mis keel! Damn, boy! Tu siia! Joo, tu siia! Oh my god! No! Oh, reloaded! Vaata, vaata, kui rõvedad käed tal on! Mida? Paneme nüüd selle, paneme Matilda tagasi. Okei, okay, nii. Ühesõnaga meie uurimus. See ei olnud nii hull, mida üks oli rõve. Kõik on halb. Nästi. Kõik on halb. Kas te ole nüüd, igas halvas on midagi positiivset. Väike Stäberino. Täna menüüs zombi kebab. Ühesõnaga, kas ma saan siit minna? Ma saan siit minna. Ma ei tea, kas see on hea. Siin on... Lill! Siin on kaotlaselt vaikne. Mulle ei meeldi see. Pane see sinna. Red herb. Mis asi sina oled? Oh, battery! Ma ei tea, mida ma sellega tegema peaksin. Kimmidat... Mis ta oli? Steelboy. Combine, J2... Nad annavad mulle kuidagi liiga palju asju. Ära tekita mulle stressi. Mis asi on? Healing see. Niet! I cannot take it! Mis asi sina oled? High grade... miks siin on nii palju asju? Miks see punane tuluk on? Kus on? See taga, su selja taga. Kus on? Seal. Aa, me läheme kohe vaatame. Me kohe läheme vaatame, mis siin on. What this button do? Ilmselgelt on mul vaja midagi, mis läheks interneti sisse, arvuti sisse. Kaarti või midagi. Dongle key. USB pulk on sul vaja. Mis meil seal taga on? Mingi püss. Relv. Ühesõnaga, me oleme siin. Meil on vaja... Minna teisele poole. Meil on vaja sinna... Siin on linen room veel. Ja siin on nurgatagune, kus me ei ole käinud. Mis tähendab, et seal on tõenäoliselt vaenlaseid. Ma lemmik. Kõige hirmsam koht siiani on olnud see zombi kapis. Jah. Nagu seda poleks osad oodatavad, siis sai ikka killutud nagu väike plika. Kui nüüd tuleb mingi 10 likke reisk, siis ma lasen ennast täis. Kas sa ikka võid teha see käsitletsus? Jaa, kõik on tühjendatud. Miks siin rõve on? Miks siin nii rõve on? Please don't do this to me. Nii, mine siit läbi. Mis meil siit ootab? Aga see on see tuba, KTM. Kes see oli küll väga hea tüng. Nüüd ma küll ei oska kuskile minna osalt öelda. Nüüd ma olen nõutu. Meil on vaja ühte seda... Meil on seda sütikut vaja ja siis see pikk pulk see, et saaks keerata seda mingit asja seal. See kõlas natuke valesti. Jaa. Siin ei ole mitte midagi. Ma vaatan, see on nüüd see explosive barricade. Aa, see, jah, see on see õppis see, mis me peame ise ka boom tegema. Mm-hmm. Et seda medalini kattus öelda. Mm-hmm. Õigus, mul oleks juhe kokku. Siin siis ühesõnaga. Eks siis lähme alla. Me saame tagasi minna sinna, kust me alustasime. Uhuu! Kas tema mitte ei jähi lihtsalt seal nii kõvasti? Ei. Sest tuleb kuskil keegi nurga tagant taab selle kallida. Ma sain pihta sellele. See on Leon. Ta hakkab ingeldama kohe ju. Jesus fuck, ma ütlesin sulle mitu korda. Ma ei tähele, et sa seda...
Left 9, ma right 15, left 7. 9, 15, 7. Vahet ei ole. 9, 15, 7. Võtsin sulle ta hing. Oota. Ootame nüüd. Mis palele? Left 9. Oota. Jää. Yeah. Miks sa läksid paremale praegu. Nüüd sa lähed vasakule. Vasakule läheb niimoodi, paremale läheb nii. How the f... Aaaaaaah! See pult on ka... Kui keegi ütleb mulle, et pane vasakule, siis ma vajutan kangi vasakule, aga see läheb paremale. Mõistad? Kas sa mõistad mu probleemi? Jah. Aga kas sul on silmad peas? See ei loe! Sa näed ju, kuhu mul see keerab. On... Jaa, aga mul on... Mm, see ei tööta niimoodi. Ma... Lihtne, et äkki sa pead 9 jõutad. Teisele poole 9 ei lähe või? Ma ei tea, kuidas fucking seifid töötavad. Ei, fuck my life. Kui ma pähen siia. Ja nüüd ma läksin üle sellest, kui ma peaksin minema sinna. Niimoodi. Nii. Ja siis ma peaksin jääma. Aga siis peab... Ei või? Okei. Okay. Jesus Christ. Sa oled liiga vähe filme vaadanud, kuidas seifid töötavad, nagu filmides ka, nad käivad vaata niimoodi, siis käib klõps, siis aga no muidugi siin oli see sõike trükki. See on stressirikas olukord. Ma ei ole harjunud sellega, et ma olen pimedas politseiaaskunnas, mis on zombisid täis. Issand jumal, man up on ju. Grow a ball or something. Mida sa seifis said üldse? Ma sain selle hip pouchi. Eks siis ma sain 2 asja juurde. Aga mul oleks ilgelt vaja teada, kes on fucking Scott ja kuidas ma peaksin kahe nimelised asjad kolme nimelisse kolme tähe kombinatsiooni siiestama. I'm clueless. Google it. Mis mul sellest mindist alles on? Nii. Kas mul on? Meil on cutting tooli, meil ei ole kuskil, ei tea vähemalt. Oota, võtame korra selle. Vaatame korra seda lähemalt üldse. Ja vaatame seda ka lähemalt. Vaatame nüüd asja lähemalt. Examine. See, okei. Kiidem. See väga mind, okei. Okay. Kuhu ma selle peaksin panema? Examine that. Otsa ette. My favorite. Selge. Ma lootsin, et nagu see saab olema tunduvalt sündmuste rohkem episood, kuna seal oli see üks likker. Ja peale teda ei ole mitte midagi siin enam. How the kui me saaksid pakin majast välja, siis äkki oleks. Jah, aga selle jaoks on vaja nüüd midagi teha. Wow. Wow, leidsin. Võta need kaasa. Yep. Leidsin. Me areneme. Sind ma ei taha. Me areneme lõpuks. Jeesus Kristus. Siin vist peaks olema, vaata, kui ma nüüd mäletan, siin see on kinnine. Siit. Või see on lahtine või? Fuck, ma ei mäleta. Ei, see on lahtine. No siis paneme plangu võtta, raisk, sest lahtistest akendest need raipid tulevad sisse. Sa vana siga, miks sa ehmatad mind nii? Tule ära sipe nii palju. Sii, pane ma pea ära. Pane ma pea kinni. Nii, oot. Hops! Enne kui veel keegi üllatama tuleb. Raisk! Ja see ülemine, see, kes see laes lipub. Son of a bitch! Son of a bitch! Kuule, päriselt! Oota. Eh!
kuskil... Ai. Fuck my life, vä? Kaldurs! Raiped! Ma lihtsalt ehmatasin sinu karjumise peale ära. Mhm. Kas sa nüüd said rahu? Oh, joo! Ma tean, et see vend võib kukkuda alla, aga ma olen... Ma ei usu, et ta ei ole sama täkk vend, nagu see, kes see teine oli, see, kes laes rippus. Nii. See probleem on lahendatud. Ma arvan, et ma julge koju minna täna. Fuck! Fuck my life! Siin on veel! Mingi tädi! Pane siit peale! Zombi kebab! Nii, kas olen nüüd sul? Ta on pead otsas saada! Raisk! Fuck, mul ei ole rohkem planku ka! Türi, Paide ja Viljandi! Ma ütleks, et pane täie sprindiga edasi, aga igaks juhuks ära tee seda. See on seal. Jaa, ma ei siin. Siin on juba plangutatud. See on see koht, kus me oleme reind juba. Kas keegi? Miks? Väga koledad hääled. Mulle üldse ei meeldi need hääled. Ära pane üldse tähele, mine edasi. Kontrollin igaks juhuks ümbrust. Use please. Mis meid siin ootab? Väike lauake. Eto electronic gadget, ma eeldan, et sellega me saame õhku lasta asju teha. Boom. Siin on. Oota. Give me that. Helfu itemu. Give me that combine. See on nüüd südamekesega. Meil ei ole südamekesega. Väga kaunis. Põhimõtteliselt. Ideaalis. Ma läksin tagasi, ma läksin selle akna kinni. Aga. Ma ei tea, kas... See on kõikest väike zombi. Kas mind nagu väga kõnetab see? Tegelikult me võime siit kaudu minna ülesse. Selles mõttes, et jah. Võime tõesti minna. Teeme selle lahti. No surprises, please. Ai, paks pois! See on seal? Väga hea. Ole seal. Püsi seal. Koht. Aga ta mingi koer sul pole. Save, please! Thank you, come again. Thank you, come again! Kas on kõik vajalik? Kõik on... Fuck, nuga on poolik. Tuleb vähem kebaabi harrastada. Võta üks see ja siis combinants. Yeah! That's sweet herb. Special. Nüüd me teeme. Run upstairs. Ära lõhu palun. See ei mõju mu kõrvada hästi. Ega mu südamele. Absoluutselt ühelegi meelele tegelikult. See on väike hila südamega. Jaa, väga. Nii. Mis on see vari on nii fucking debiil. See on väga creepy. Siin me nägime oma esimest likkerit mööda maja ronimas. Likkerit, kes? Keda me kohtasime hiljem? Mujal. Vot nüüd tuleb raske teema, sest suhtes, et kui me selle kabuumi ära teeme, siis mis nagu toimub? Ma olen üpriski kindel, et väga halvad asjad. Ma ausalt öelda ei taha teada. Ma ei ole selleks valmis. Jolo, siin midagi. Juus. Confirm. Nii. Kas mul on veel midagi vaja? Patareid. Oligi nii vähe. Türi, Paide ja Viljandi. Well, it is an electronic component. Miks sa sealt lähed? Kas siit pole pikem maa minna või? Jah, tegelikult vahet ei ole. No vahe on ikka küll, on ju. On või? Me siin ei tulnud fitnessit promoma. No ma pean nii või naa trepist alla jooksma ja tegelikult lõppkokkuvõttes... Ma ei tea, vahet ei ole. Lõppkokkuvõttes vahet ei ole. Selles mõttes, et õhtu lõpuks südame ravanduse ma saan. Ja siis ma seda mängu kunagi rohkem ei mängi. Korda on öösel magama jääd, siis ma ei taha teadagi, mida munas näen. Ära lõhu, palun. Palun ära lõhu. Ega samas kodus pole? See tõesti jah, ei ole võibolla vajalik. See jah, mingaks juhuks. Vau, ma ei peagi sulle meelda tuletama. Mul poogen, mis see lõpskoor on. Also, mul on poogen, et ma easy peal mängin.
see lõppskoor on vaata suva, aga lihtsalt, et pärast jooksma ei peaks jälle edasi tagasi nagu no, juhu, nii või naa pean jooksma üles spordi poiss ja ikka sa suudad mööda joosta uskumatu ma ei tea nagu patarei peal oota, jah, sest ma pean kõigepealt siin tõenäoliselt selle ära tegema combine thank you kas ma võin koju minna? Saad sõike, eks jõukama? Andi, see mul on 10 sekki aga kuhu, kui kaugele see jooks ma pean nagu? Ma loodan, et mine veel! Run mulle ei meeldi see hääl tegid mis kood? Kes sulab? Keegi tuleb kuskilt siin on natuke liiga palju ka neid ühesõnaga ma arvan, et pigem tootab sind ukse taga võibolla tõesti naise pea amb ja siis mingi swirly snake äkki eks naised on usid cool, et ma aru saan, mis on see ei ole naised see äkki nii nice aitäh, et te hooldate enda kuredi fucking activate the code statue give me that kui ma sain, ma sain seal kätte kas te järkate jälle? Mul pole kõrne või kas sina oled seal? Kas keegi on seal? Puki! Ma arvan, et see pigem vaatab kuski run! Maksa! Fuck you! Pane nuga! Tapa! Emme! Selles mõttes, et tegelikult me teadsime, et see juhtub. Sina teadsid? Ei, no selles mõttes ma ennustasin vaata, kui ma esimest korda tulin see, et kui ma panen selle paugu ära, siis raudselt tuleb likker. Ma arvasin, et see oli see teine, kui ma sinna edasi läksin. Tead, ma ütlen, et sinu karjumine on hullem kui see likker. Ei, kõik on jumal okei. Kius. Sweet release! Äkki oleks pidanud minema kaarega, et vältida üllatusi, ebameeldivaid üllatusi. No ei olge üksi tuttu minna. Ma kardan, et ma näen õudusuna nägu siit täna nüüd selle pärast. Ma saavin, please, Leon, palun ära jää kinni kuskile. Vähemalt ma ei pea sulle meelde tuletama enam seda, et save! Huvitav, mis nüüd saab, kui see juhtub? Ma tahaks loota. Et midagi head, aga... Aga tõenäoliselt vastupidi. The absolute worst, ma eeldan. Mõmmal. Keldrid. Find a way out. Creepy. So it goes underground. That's it. That's our way out. Lieutenant Brenna! Marvin! Oi, oi. That's not good. That's not good. Marvin. Are you a zombie? Get you to a hospital right now. No, I... Save yourself. Come on, I've got you. Go! Look, we can still make it out of here together. Just... It's too late. I tried, Leon, but I couldn't stop it. We can't let this thing spread. Mistä pilkutat ne paljon oma silmäsit? It's on you now. Just go. I understand. Okay.
No! I don't like it. I know, no, likey! I won't let you down, Marvin. Mina hea meelega laseks küll. Laseks üle. Juu. Oh, siis kõest. Yes! Sweet release. Gimme your love at the midnight. See on mingi asi laua peal. Jaa, ma nägin. See on... Gunpowder. Te kuule endale juurde. Fuck. Ma ei võtnud ju seda. Mida? Seda teist. Ühesõnaga siis teeme tavalisi kuule. Jee, Matilda! Secret room. T-bar handle slot. Whatever the fuck that is. Meil ei lähe nüüd seda teist asja ka aja. See, mis uks oli seal. Ma ei hakka midagi rohkem ütlema, see kõlab nii halvasti. See nii-öelda garaaži uks oli ka seal, mis meil lavamata ei... Kindlasti läheme sinna veel tagasi. Ei lähe. Jaa. Sina lähed siis. Wow! Miks peab olema nii kurjakuulutav heli? My Little Pony tunnuslaul. Kas just seda, aga midagi sõbralikumat küll. Seal on automaatal või mingi relv? Jaa, aga sa ei saa seda kätte, siis sul ei ole mingit imelik ümmargust asja. Mingit asja. Mis asja on? Oh, hand grenade! Hell yeah! Kimmi! Give it to me, baby! Kõik granaadid on tere tuld. Fuck. Ära! Mul on kuri kahtlus. Boss või? Ei, ma ei saa. Mul on kuri kahtlus. Mida? Ma tean, et me oma teel kohtame ühte härrasmeest, kes on üpriski suur ja jõuline. Ei ole valmis veel selleks. Ma ei ole kunagi valmis selleks olnud. Ongi esimene boss. See on ikka päris pirakas koht, ma ütleks selle peale. Siko! Ma ei mõelt teda. Selles mõttes on okei kõik. Aga ausalt öelda, ma ei taha temaga ka nagu väga suhestuda ega kokku puutuda. Hea meelega jätaksin selle kellelegi teisele! Damn boy! Kus ma nüüd kõiksin? Too much steroids! Kus sa oled? Kus sa jõvi on? Kus see drop on? Põhimõtteliselt lase mingi seda kätt või? No, mul on vaja seda. Granaat! Sul on granaat ju! Jah, on küll jah. Aga ma... Ja flash, flashi võid ka kasutada. Oot. Nii? Oot, kas ma saan. Okei, see ei tee midagi. Mul on vaja seda silma, mis tal käes on vaata. Ma seda nii palju tean. Nii palju ma tean selle tüübi kohta, aga... Aga olgem ausad, ma ei tea, mis nagu... Kes vaatame mõni. Oota, kas mõni. Headshot äkki aitab. Ilmselt natuke midagi aitas. Pane oma silm... Siin ma tahan! Gotta take it down. Okay. Time to go. Siin on liiga kitsas. Mul ei meeldi, kui kitsas on. Ära jookse tupikusse. Miks siin tupikus? Kas sa oled loi? Oh boy. Tee oma silm. Võta punk kätte. Oota. Vahet üle. Ei, kõik on jumala. Ei, ma, sorry, mul on vaja reloadid. Ei, miks sa teed nii uduseks siin asju? Miks sa teed siin siin? Vaja, ei ole vaja. Oop, nietu. Ei, aitäh. Mis seda tuleb nii kiiresti? Pane nuga, raist. Pani seda teist. Jookse! Nope!
Võibolla. Next stage. Ma ei taha, mulle ei meeldi. Äkki lendad õhku, palun. Please die. Selge, temaga näeme kunagi hiljem uuesti. Jesus Christ, ma vaatasin, et keegi on siin nukadega. See oli kapp. Ei, ma otsin neid. please topi. Gunpowder. Need kapid on nagu sellised asjad, et ei. Me oleme fine. Ma saan siia peale minna. Ma saaks siia peale minna. Ei saa. Kannata. God damn it. Don't hinder me. Don't hinder Jinder. Järgmine kord on see poiss tunduvalt vihasem, kui me teda näeme. Kui me näeme. Punase silmaga. Punase silmaga poiss, jah. See peaks silma tilku kuskilt võtma. Hell yes! Mu lemmi. Või kaks kohta. Veel kaks kohta. Või need maar. Paneme selle ära. Meil ei ole enam ühtegi seda vaja praegu. Võibolla isegi mitte kunagi. Ja ma arvan, et see on okei. Katsinidele kunagi head. Eriti selline kurjakuulutav, kasutan taaskutse sõna, kaader, kus sa näed ainult enda ette ja mitte kuskile mujale. Ma olen õppinud kartma kõike. Insert kaas. Issand jumal! Majas. Need a key card. Ei! Togo! It's a togo! You gotta be kidding me. You gotta be kidding me indeed. Need korrad on olemad kui zombid ise. Eiva! See on üldse õunne, sest see katsin. Oleks ma pidanud ise kaklema, siis see oleks väga õunnud. Siis ma surid. Jaa. FBI! Üritasid mitte täissitud ennast. Mitte korda pean me ühte koera maha lööma. Issand, kuule, ära ala hinda nüüd teist aine. Sorry, that information's classified. Where you going? Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. Mida sa arvad, mida ma üritan teha? Mis sa saying? Kuule, äkki aitaks siis või midagi. Ei, me kõnnime minema, sest nagu... Hey, I'm not done talking to you. Eva, please don't go. Eva, sa oled räige. Üks suuremat. Sorti M. Ei. Mida sa teed? Ise endale flashi. Või granaati. Jep. Knew it! Fuck! Väga, see poos on küll väga seksikas. Väga, väga nummi. Ma puhkan siin. Ullult nummi. Siin on midagi head. Also, oh, thank God. Mis see hei trendi teema seal oli? See oli ka mingi punane. Police station. Oh no. Oh no. Siin on nii palju kohti, kuhu minna. Absoluut. Kennel. Palju õnne. Ei. Palju õnne. Seal on surnud. Generator room. Seal juhtuvad ainult halvad asjad. Ühesõnaga igate pidi on nagu pekis. Ja siin on vangla. Tõenäoliselt. Äkki saab ennast kuskile sinna trillida taha ära panna, nagu see oleks nagu palju lihtsam elu kui lihtsalt mingi. Seda küll, jah. See on trillida taga. Aga miks ma arvan, et nüüd siin toimub kuskil mingi fancy-pancy... Mine pekki! Drop raisk! Tule siia! Tead, mida ma sust arvan? Tead, mida ma sust arvan, mees? Fuck you, raisk! Oh.
ei, mulle ei meeldi. Ma arvan seda, et me peaksime sulle mingi muffleri või mingi asja nagu suu ette paneme. Et Sorry, ma olen ainult inimene. Fuck, mulle ei meeldi, kui ma pean siit nagu läbi minema ja siis ma pärast avastan, et kõik vangikongi uksed tehakse lahti. See ei ole absoluutselt minu lemmik. Sul on granaat. Kus ma saan? Sa saad teos ära tappa, jah? Saan küll, aga... Aga see on räme nagu raiskimine. Kuskil seal on kaart. Äkki. Ühes neis, või? No aga miks muidu seal need kolm nurgad? Sa saad need lahti teha, jah? Sa pead seal mingid asju otsima. Palun! Jälle mingi paks poiss. Kule! Palun lõpetage see. Ma arvan, et sa pead need läbi otsima kusk. Jep, see on see. See on täpselt see, mida ma kartsin. Jää, see on see. Jep, see on... Kui see ei ole luks, siis... Siis... I'll be a... Mis on? Monkey's bare-assed uncle. Fuked! Oh, thank god, katsin. Elus inimene. Ma saan keskenduda natukene. Puhkamisele. Hello, human. You've been here long? Long enough. Are we the last ones alive? No, no, there's a few of us. Huh. That's good news, I guess. Yeah. Plus, of course, Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. Whoa, that's rude. He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I fucked his wife. I was about to blow the whistle. Kes sa viskab nii palju suitsu maha siis? Suitsud on täna peal väga kallis. No. Hey, I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in the station. See... Miks on nüüd korridor pimedam on järsku? Ma ka aru ei saa, kas on vaja? Mis tähendab it's coming? What's coming? Don't be an asshole. Oh shit, ära ütle, et see on. Ära ütle, et see on see. Fuck! Temast ma rääksin. Jah. Nüüd sa pead kohe kindlasti sellest need sellid lahti tegema. Jah. Who is that? Jälle tema! Oh, tehen ka teiva. Please. Kuna sest naisest ei ole kasu. Ta lihtsalt mingi, tuleb mingi try to stay alive ja get the fuck out of here ja mingi... Ma tahaks saveida. Ma tahaks väga saveida praegu. Nüüd tahad saveida? Jaa. Nüüd tahad saveida? Jaa. Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Keegi küsis või? Find a way out, Leon. Before it's too late. Mida sa käsutad? See, et sa naine oled, see nagu... Name's Ada. Kuidas ta nii muretult kõnnib siin? Well, I guess the deal's on. Sest ta on naine. What in the world? Aus küsimus. Kena pap ta aina. Aus küsimus. You can hug it. Oh my god, do I have to? Generate the room. Fuck! Find the power panel parts. Generaator ja bell tower. Palun ära karjuma hakka. Ühesõnaga see ei tööta, ma eeldan. Jep, elektrit on vaja. Thank god! Live on all day! Türbel, nürbel, palun lõpetage! siia. Sweet release. I hope you die. Ei saa, vähemalt veel mitte. It's a safe room. Jumal tänud, et mina praegu pulti ei hoia, sest kui mina pulti hoiaks kui mina hoiaksin siin pulti, siis oleks lihtsalt niimoodi, et ma karuks väga palju emmetappi. Eee, jah. Meil on generaator ruumi vaja. Vaks siia kohad asjad. Jaa, meil on vaja siin üles minna. Ja...
kes see mögiseb siin? Kuid sa rasvab kuskil. Ühesõnaga, jäi ju jutt. Ei mölis. See on punane, siis asid sisse. Kohe vaatame, kohe vaatame. Let me check. Ei saa see on juba mängude loogika. Let me check. Äkki käivad Raccoon City asjad teispidi. Ja I guess... Generaatori ruum on otsais. Piimõtsed. Aga... Kennel. Kof! Siin on pime. Siin on hästi pime. Kas ma olen öeldud, et mulle ei meeldi? Pimedus. Videomängudes. Siin on kennel. Kennel. Koerad. Mr. Raccoon! Hell yeah! Mul on selline tunne, et sa hakkab vasti karjama. Mul on kogu selline tunne. Mis asi see on? Aa, härra! Härra! Proua! Teid on kaks! Ei! Mis? Mis? Ei... Mis vaatsid? Ei, ma kuulsin nagu mingi naise... Ägin oli. Pane ma pea kinni. Pane ära! Küll on kõva pearaisk! Issand jumal! Neiu! Jah, te reageerite paremini. Ma olen... Okei. Pane ma pea kinni. Son of a bitch! Son of a bitch! Ja iga kõik reloadib, mis son of a bitch! Tädi, teil on kahte erinevat tarvijuksed või? Tädi, kas te tahaksite natuke? Jumalast rääkida. Juu. Not creepy at all. Cool. Collectible. I guess I'll take it. Mulle ei meeldi see muusika. Mulle ei meeldi see mäng. Kui sa saad rääkida asjadest, mis ei meeldi, siis jalutamine. Ma kardan seda kennelit. Pimedates. I'm just gonna grab out. Kas see oli kutsu veel? See tundus küll kuidagi sõikust, jah. Ja see on kennel siin raudselt, on ju. See peaks olema kennel. Mul on hea meel sulle teatada, et su autused vastavad tõele. Jep. Ja siin on nii palju puure. Ma ei tea, kas ma julgen seda kohta vaadata. No selles mõttes... Väga hea, neid saab ühe pumba lasuga maha. Ma ei tea, kas see on raiskamine või mitte, aga... See on raiskamine. Aga ma ausalt öelda ei tahaks riskida sellega, et nad tulevad siit välja. Ja ka samas, kui nad hauguvad, nad võivad teisi meelitada. Näe, saab samas pumbaga jäätsed, et ka päris jõhkud nii enne. Jah. Nüüd on hilja selle peale mõelda. The damage is done. Animal Fair. See on kõige aeglasem gameplay terves internets praegu. Aga mul on pohvi! Kas sealt ei saanud midagi? See oli see uks. Siit seda ei saa vada. See vist ei ole vada. On küll. Crank that soldier boy. Enne oleks on kaarti ka vaadata, mis seal on. Vahet ei ole. Mulle meeldib elada piiri peal. Living on the edge! Shit. Kas nüüd arvad samamoodi või? Absoluust mitte. Me oleme siin. Aa, õige koht ikkagi. Jah, ma ei läinud morgi, mis oleks olnud. You know what? Boxed electronic part. Thanks. Ma saan igast trampsu. See, siuke asi meile ei meeldi. See mulle ei meeldi. Mulle üldse ei meeldi siuke asi. Mulle absoluust ei meeldi. Mulle ei meeldi mitte miski siin. Ei noh, mulle meeldib see mäng, aga... Väga kina, väga äge mäng on. Aga mängida ei tahaks too. Selle asemel, et ise mingit YouTube'i sisu luua, vaataks, kuidas teised seda YouTube'is mängivad.
ei , aga samas mõtlen nüüd sellele , et kui mingi tuim vend lihtsalt seda mängiks , see oleks ka igav vaadata , nii et mhmh jep nope jep , jep nope dog up , dog up fucking dog up nope I see you dog up , I see you kas ma sain vittu ? I hope you're dead , you're pretty much dead , I guess that looks like dead to me , I hope kas sa nüüd tead , et kõik zombid on valla , ma arvan ? see , need käivad lukuga . ma olen piisavalt vangimajades käinud , ma ei tea , mis sa tead . I don't like this . oi , Jeesus , Jesus Christ . tule siia , tule siia taga . mis , noh , tule siia nüüd . ta tuleb sulle vastu kohe . Türi , Paide ja Viljandi , raiped . kus see auk on ? oi pane nüüd see nuga raisk kaela ja kus on mu pump kus on mu pump raisk võta see pump välja pirraki tuu siia võtame nuga ära jah tundub et ma raiskasin natuke enda ämmat ja tundub et mu nuga läks katki morges midagi peab siin head olema sest ma ei ole kõike või kõike asju kätte saanud ei taha kontrollima hakata ükshaaval kõiki ole nüüd see ärkab kohe kindlasti you know ta juba näeb siuke välja you know fuck you ma loodan et please stop doing that thanks ma ei taha teada mida mu unest enam I'm gonna shit myself ma olen jõudnud staadiumisse nii kus mul on väga vähe asju I need ammo but I don't have any please offer me salvation that's better than nothing kaks kuuli juures kus ma saan save thank god hell yeah electrical part , mu lemmik . You need it . Maag , sul ei ole sellist relva . I don't even have it . That's spooky . Jesus Christ . ja siis me kohe hakkame sorteerima . Christ , aga . ma ei jaksa ausalt öelda enam . Save ime . mul on stress juba mul on lihtsalt vaatamise stress nüüd me saame nädala puhata ja siis uue episoodi lindistada